Tiba-tiba kodeq dari panas baru buka. Tepuk tangan dulu, inaq, amaq, die, ruen bain-bain, perine, die, tiba-tiba kodeq menti panas, ben ngempukan. Sawer. Partai yang ketiga, ronde pertama. Tepuk tangan dulu penonton. Awas, ini dia kalangan dia, dia kalangan. Andro, Andro, tambah. Angkat senjata diri, angkat. Iya. Ya, sekali pade, pade kene, pade kene, pade kene, pade kene. Oke. tepuk tangan, pelacur. Siap. Cap gajah. Besalam kance amaq juluq. Seruk, seruk, Bapak Alis niku jalik, seruk, seruk. Seruk. Seruk Bapak Alis napi? Salam iman amaq, emak.